Santes Dwynwen. Pwy oedd yr hen Dwynwen? Wel, un o ferched hyfrytaf Brychan, Brycheiniog. Un o 24 merch, cofiwch. Rywun di bod yn brysur. Bu Dwynwen a Maelon Daffodryll syrthio mewn cariad, ond oedd tad Dwynwen ddim yn hapus o gwbl oherwydd mi oedd o wedi hen benderfynu pwy oedd hi mynd i brodi. Classic. Oedd Dwynwen di upsetio gymaint mi weddiodd a gweddiodd i ddiw y bysa Maelon yn anghofio amdani yn llwyr. We've all been there, ladies. We've all been there. Ond, un noson wrth i Dwynwen fynd i gysgu, dyma angel yn dod ati ac yn cyflwyno rhyw fath o bwsiwn iddi, fasa yn troi Maelon yn bloc o rew. Not gonna lie, dwi wedi bod mewn sefyllfa lle sa well gen i deitio dyn eiran a rhyw foi o'n i'n deitio ar y pryd. Ond, ta waith am hynny, mi gafodd Dwynwen 3 dymuniad gan ddiw. Y cynta oedd datma'r Maelon, yr ail oedd bod breuddwyd pob gwir gariad yn cael ei wireddu, a'r trydydd oedd y fasa hi fyth yn gorfod prodi. Mi ath hi nyn wedyn, a treulio ei hoes mewn lleiandy ar Ynys Llanddwyn yn Sir Fôn. Sim ryfedd bod ogia cefn gwlad Sir Fôn i gyd efo'r charm na. Mae yna ffynon yno cof amdani, a rhyw fath o ofergoel bod yr eels yn y ffynon yn gallu deitha chdi os ydi berthynas y ti ynddi werth mynd ymlaen efo hi ta be. Fforw bod os di werth sleidio mewn i DMs. Joc wel. Na chdi ddynas o ie, yr Iesu Grist benywaidd, a fu farw dros ein pechodau a anganhenion ni am secs a chariad. What a woman, neith i beint.